Contactonan aki ta hopi importante pasobra banda di e temanan concreto cu bo ta haya oportunidad pa intercambia di pensamento ariba dje. Nos a pone hopi enfasis logicamente riba e temanan caminda Aruba y Hulanda por haya otro, entre otro ariba e pensamento di un economia di conocemento caminda cu Aruba lo ta canando dilanti ariba temanan cu ta importante pa e region y nos lo incorpora den esaki institutonan Hulandes, mescos cu nos a haci e tempo ey cu TNO, Scheepvaartschool Rotterdam, Port Amsterdam, institutonan cu ta duna un aporte na e desaroyo cu nos ta pone como meta local, pero na e mesun momento tambe ta crea e ambiente cu nos ta desea pa Reino, caminda Hulanda ta wak nos no unicamente como un herencia di e historia colonial, pero ta mira nos tambe cu un oportunidad grandi pa un desaroyo nobo na Hulanda tambe a base di e pensamento cu nos posicion strategico aki por habri caminda den e region aki. Y ta hustamente na e momento di e contactonan personal asina, e tipo di ideanan aki por haya rais cerca e delegadonan di Eerste y Tweede Kamer y p'esey e momentonan aki ta importante pasobra bo pone hopi cos riba papel cu nos ta pone den notities, den notas, pero hopi bes locual bo por papia bou di cuatro wowo directo cu bo por sinti otro, bo por sinti e pasion, e ambicion cu cada un pais tin y unda nos ta haya otro. Ta hopi importante pa esaki tuma lugá den e forma manera ku el a tuma lugá awe, rònt di un mesa rondó, simbolikamente tambe rònt di un mesa rondó, tur partner huntu na mesa ku e sentimiento ku nos tin ku duna un kontenido adishonal na Reino ku lokual nos a krea te awo i e industria di un konosementu basá ariba lokual Aruba strategikamente por ofresé den Como pais cu ta manera un living lab, hopi tema di cambio climatologico, hopi tema pa locual ta trata innovacion, bo por test nan out na Aruba, haci nan practico y despues exporta nan y esey lo trece bek tambe hopi di studiantenan Arubiano. Mescos nos a mira ke bon experiencia di TNO. P'esey e momento aki ta uno sumamente oportuno pa nos a establece e vision aki y nos ta sumamente contento cu e recepcion tabata sumamente positivo.